Hwnkhe jotono sari kaham. Tini ang vlog chengkha. Rahul tongo gana ono. Nini bai private thangkha. Hwnkhe Rahul no phunukgani tongo di. Yang chini je tok nok tangmani aboni koyeng tola o bo poriskar khlai tong. Rahul. Yang nahade. Hello. Bo chibra poro. Daily na samung samung ke ba. Ko. Tongo di back, ang back camera twi phunukgano. Daily thango bagano, haike mo hai time time. Tangwi tongo samung. Moila rok kisa pharwi porja sai kana. Wak no kisa adari mai phunuk. Oro thali kari kha chwng, omo ayango tongmani. Ko, chini wok se hari chikon chikon. Soitan mang somro. Tamchan hari mayung, somro mayung. Thali buphang phoro jan tanir pheke Rahul. Bising ni simi salai Rahul nahari. Ulo to ma chanai tabuk to swkang, o hai khe chai na gana tai komung tan bwsani. Ngobon nanang. Goreng kala kala. Bwrwi. Bwsala. Ang khe bikhi, khi o ayang. Hingke tabuk Rahul tangra thung. Paikhe na ang mulai rok phuinai. Paikho. Chwng tini sinbarini mulai kwtal chainai lainai. Mane tabuk ulo sarmani ta. Agi sarmani to. Sakha, tei kaisa jinis phunukgano nongno nai tongdo. Omo to norok sinina, hoito jutora. Omo khana barano. Tangkhe, tei sini gulap bari tongkha tini, kiyogwi tongbaikha. Iko, abo tei kaisa o se. Aphuru bari akhomo, iko. Omo tei naithok wng tongkha he da. Omo khe babrai se chakha. Tong thung kha ta khiklai di. Omo barkha. Omo ang kolop rwi rwmani se da, omo chondon colour, omo waisa barkha ikoro. Nongno phunukjak liya phuru. Oi, ikoro. Iko, bokong kagwi thangkha, omo ekta, soita total ang kolop rwi rwmani. Ekta thangkha, ikoro duita thangkha iko. Belai alka alka wngwi tong naidi. Omo bo alka, omo hai wngya. Ikoro kaisa tong, iko, omo khe kormo jat rwmani. Omo khe kuphur, kuphur hai. Hingke norok tei kaisa khel khlai nai. Hai nai khna. O jaga o chini phes kuchuk kotorma tongmani. Iko. Tanwi nwng chwng phal khibabno. Abo Rahul phunuk kana hoito. Teisa. An phantok thaimani magrang liya. Ai kaimani. Abro kaimani. Omoni video to tongo tei kaisa agin vlog o. Kaimani magrang liya thaisa sarwan chwngno. Hari Rahul ang paya khuda. Nari kan tok. Kamaranga da? Kamaranga to kwbangma no. Chini wasung rok borwi thangwi kwrwi kha. Wngkha. Kom tong, kom tong su. Wngkha abo Rahul tini poriskar khlainai, naithok khlai rwkha o jaga. Kwchangma jora tabuk o bol rok chwng abono no naharwi twi muthungo. Kwchango aboni bagwi. Ikoro thapa tong Rahul ni bagwi. Ha? Top thop. Top thop kwbangma top thop mano kai tongkha po. Oro sagi tok nok tongmani hinkhe ba. Kaisinai te uwa rogo se miya ang naimani. Kao ang miya sokha ble. Tus kom wngkha tabuk. Ha? Top thop nukya kudu na. Uff, logi logi le wariya ta bondo. Top thop nono bahai khe phunukna tabuk. Ning, iko, iko, kabaddi gat. Rom drik. Iko, iko. Abon top thop. Top thop nailai nai yang, biyang jan chak jagwi tongkha, tok sin te masa. Ayang to bolong bolong sin thalik rok. Daikhe tabuk mulai phuikha hinkhe phunuk-laisinai. Tabuk tongoridi. Hingke chwng cholilaikha chini mulai bagano. Tini horni khana mulai. O kopi, o motor bisingo phui khibai se hai khe ang khe. Tang hwnkhe o motor jai chakla. Kokna sengkho ang le. Daily hai. Phunga khe bagan thani phanya phanya 3ta 4ta. No, bari tanmani loss wngliya. Omo bo kaimani loss wngliya. Mota wasuk sai hala. O bol bo, buphuru philnai, bol nogo danani. Satamwi borok. Chwng tinini vlog, sarikni vlog chengsio chwng. Busy wngwi tongma khe jotono. Pa thajang kha le, dom dom sale da. Kwchangma jorani kisa jotono kisa kwchangma no kisa hachal khe don baidi, karon ang to kongnai mang tongo, daily no phungai khe thangna nango bagano. Bagano thangkhe, bagano thangkhe seri lama o aswk khe wngo, mane kongrai regular wngwi tongkha, hamya maya khe. Abono ri kutung chumui thangphano bike running khaimani bagwi no khaklap thangna nangwi no kongrai wngo datino. So, jotono sao, kongrai no kisa basin tongbaidi kwchangma jora. Taklai kwchangma jora semani tulonai tabuk phano wngya kho. Hai phano se buphuru khe bo seri klai, buphuru khe seri klaiya. Kuno saimanya, satung bo kwrwi. Okay, hinkhe chwng tabuk mulai kholbainai nogo thangnai, nogo thangwi nai continue khai tongmano, logi sin logi tongdi. Tei kaisa kok, norok to video naile nai tongo, like comment khaijakya onek kom. So, nokno kaisa request khainai, like comment khlaidi. Chwngno bahai wngjak wngjakya, chini video bahai wngjak wngjakya kisa chwngno sai khwnadi khe chwng sai manai. Tai jara kwtal nai tongnai rok chini channel no tabukno subscribe khlai koborok tabukno subscribe khlai rwdi. Hambai. Okay, tongni logi. Tamo kwchanai ba? Tingna, tingna tiksa. Tini chwng fresh fresh khana chaisinai, kono bithi batha kwrwi bazar ni ya, nokni mulai. Tei koyek din khe chwng chini o mui maising bubar bari tongmaikha, masa wano. Bubar barjak kormo kormo. Okay. Paikha? Cholo. Hinkhe no chwng bwthakni phunukmani kisa naikhe na ang no nukha. Are do hindi khe. Nokhla bo leta pata. Hinkhe naidi boni barini mulai bo kaiman taklai. Abo chwng tini songwi chanai. Nai naidi pura fresh fresh. Okay. Chole na jabok chwng bag lang tabuk. Okay, hinkhe tabuk chomwi rwnai bo, chomwi pai hinkhe satrai rok sokbai, bo abono nokadi chwng hapchinai, continue khainai chwng, chini logi tongdi, tai like comment rwna tapok di, hambai. Jojo. Jojo. Nono ringya kole jojo siniwa. Jojo. Tabadi. Jojo. Hayak no de, mam song lagi sa. Aya. Hinkhe chini tini pakwan tam tamo. Muya thoya. Jojo, no ta hapde, loi ngene. Hapde tamo. Muya. Thoya. Hinkhe tini chwng horo songwi chanai, muya bai alka alka sana. Muya alka songnai. Muya sora bai bwtwi. Muya hwnkhe sora bai bwtwi pho, mula hwnkhe bono simi yokprai nai, moso rok wini agwi nai. Ang khe khlainai, mo to homo ja. Tei abo kekhlai ring tongmani kisa tong tong. Khna kekhlai sinna. Bwswk kisa tongkho. Tini leren ble mam. Tini. Hwnkhe sandwich kaisa. He da? Hwnkhe tam khlain chadi. Cake katina po. Cake bwswk bamba? Ang tam nai tong hla. Hwnkhe ba khlai ta, cake khlai si ta. Khlai ta, ang khana pai tong ta. Sini godown. Biko borba mojaro. Kosom dia bom tus krib lero. Ma andra gondra sini godown. Ok ngan nin cake ni bagwi. An bagwi wngya mo. Ata ya. Ei ta je jojo no. Jojo. Ei tan sinamori tongo. Baby day out nai. Roso. Okay. Chwng tabuk mukhe ready khlai nai. Khlai pai khe songphuru continue khainai. Chwng tabuk hapheno cooking vlog riya balok tongkha. Nongni bagwi chwng cooking vlog rwnai special tabuk riya kho. Tabuk hapheno main focus hwnkhe boni ri miya swngmani ri nong nukha na abono bwthai rikha hwnkhe nongno phunuknai norok nai tongdi. Abono alka khe haino 10-15 minute vlog khlai rwnai rignai bwthai saimani rok khlai mankha naigana. Tam bwthai rwnai abo da wansuk ya khona. Tei wansukha? Okay, okay, nungnai. Ei tamo. Chuchu, chuchu. Sini swi bwsa. Nari, saichung. Londa wngwi tong kitingwi. Hey, Kali. Eh? Jojo. Nokla, thani nokla, khari. Lo ingai se. Khari, okhari, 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 okhari. Waro, waro. Mo lathi jak ke waro. Nadi, nadi. Buma rok phaiwi nadi. Tam khlai hinai phaio. Abo borokno biscuit char khangkhe nango gana ji. A bwsa ma khangkhe bo yakar ya boni bo pura ekdom kotorma khe kwbagwi tongo se. Eh, lo ingnai se. Thom nokla ni, nokla ni, nokla, nokla, nokla. Kone, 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 kone. Lamar de, lamar de. Eh, juju yang pare. Sab bahar kelan yak ngo. Ha? Asure, yang pare, juju, yang pare. Kam, kam. Kam 5 tarik, masak laka. Ikra hari, kalle asuk tong ya. Yang se, juju. Asure, nunggu, asure. Asure. Asure, asure, asure. Ewar, asure. Renai, renai, asure. Eh, lali. Lali, bas, asure. Eh, juju yang si biscuit. Ni maka, maka. Malaya, malaya, bahai manjaka. Eh, Kali, nang ma chakha botom chana sila. Go maka, maka. Maka. Papa hi. Kriya, kriya. Nari. Motha ni no kholor di. Kholor di, kana sa ka. Tak, ei, mama. Sai pin hari. Oh, sai mi aku war war jak hari. Eh, juju, juju, juju. Ar bersa nanya. He? Ba. Thutui sana nanya. Eh, sek di, sek di. Sek ya. Kali. Eh. Kali kok khna ya. Ei, jujun bai tula kaisa chikon sa. Chikon sa turi. Memutun Marigold. Kharbe, khar. Joli wang, joli wo. Kok khna ka joli wang. Tari kholo bisi ringa tar chiri. Yang, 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 yang. Juju, juju. Na, na, juju thangwi nai. Kharme singsa. Ta sek de, Kali. He, he. Ta sek di, boni bo chai tongthung. To waisa sek khe rwjak kha. Yang na songnai muya. Muya bwtwi bai, muya bai sora bwtwi. Kalicharan, ang nukha na di kintu khana chariya te. Ta sek di, bo ton nangya da. Te, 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 te. Tata kun kogo, nadi murung mata kota bo. Kalicharan, sekang khe ang jolio, nadi juju, chabai khe tabo tale. Bah, juju. Ano naising naidi, ang bwswk khe kwchang jakmani mar. Kongrai ni baisingna bagwi nai koi pola ri masum. Ni hai phano se tebo kongrai wngo, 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 wngo ba. Horo hwnkhe hai wngo tako. Phungo bo haino, horo bo haino hai. Oke, chwng tabuk cake swnamnai. Tam tokla nang nai tong tabuk, chwng bai khe cake swnam. Hwnkhe chwng tabuk cake swnamnani bagwi nai o jaga ready khlai tongo. Chini kisa, re, chini kisa. Oro twi changno chakya. O jaga je saimaya amo paito phaimani. Ei, tam swnam tong nogo? Ha? Chini rwnai. Chakya ro. Chakya. Chakya ro. Do, chak rwdi. Chak rwdi nang khlai rwnai ro. Kok ma yang gane. Te chakya ro. Hwnkhe toktwi rwnai. Aro tokla saka ono. Toktwi te, te, te nyano rwgwi di. Baltingo. Hwnkhe mono tabuk mix khainai kaham khe chini bai, chini bai tok, chini bai tamo, chini bai toktwi rwinai kaham khe mix khainai ro choko, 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 choko khe rwnai. O mixer ni bokong bai khlai bo. Rwnai choko, choko khe. Khulina bagwi. Ino use khai, ino, ino. Mo ino use khaimani karon khe hai, bazar ni cake wngkhe to yeast ni kaisa yong tongo, abo rwo, chwng abo manya bla, paiya ta. Ino tongo. Ino bai no. Sudar hwnkhe bok sanai se nini sudar ya. Ino. Se second me. Tamjani acidity ka aram. Acidity se aram. Musombi flavor pomo. Musombi dabo. Musombi flavor ni siya. Eh, juju. Mo nogo mang tamo khe waran logi sano bo. Ano miya wari rikha bo. Eh, mo tuni ji, order khlainai. Apti sakba. Aro ma khlai kelak ta aboni bagwi. Stand nangwi tongkhani. Chini mulai sing takuno raya kho, mulai khai tongmani fresh fresh mulai. Sui tujak fresh fresh mulai. Ama kaisa microwave paidi. Microwave de, pain. Ni nang khatin busi bangkha ba? Are yaman de bana de cha. Di abo daimana na phro ke hera. Microwave bebang daima. Are ti kwbangma shape mana na ta. Buikhamani cupcake rok hai. Je jao, je sum dai rwmani aro. Tura ma ang khani. Khani gitu. Khlai ya kwsaran. Mung kulugwi ni ang ayang mosor rana tongkha muya. Ang bo kisa try khaigani ta. Ang bo le. Ma bo sarang gitu. Hakhe da guluk. Je. Nukha ang duty kha. Tam ulta guluk chulni aba, ek guluk de. Eh, hakhe da guluk de. Hakhe da. Ari abo game of game. Tam tam moja ne dana. Kwsar bai khe ta bebak. Tabuk rwnai chwng moida chamus 3. Ang omelette chamani, omelette chamani theke ang mo hai tok kisa sajak. 1 kg. 2 kg, 3 kg. Pakni gari tangkha. Ei, accident wngwi kha. Hare yang, juju jol jang hare yang. Juju. Jol jang hare. Ar bari, bas soitan se. Botor khan ke, tep soitan khawana. Tangwi tong bai abono. Ei mono, hake tabuk gologwi nai. Thok der khana? Thok rw nai. Gudu nai ino, ino bwrwi pegidi. Goli glak. Ri painai mono marinate khainai, marinate ya. Mono kisa tonwi rwto store khainai jate o Eno ni aborok gas rok habanya phut phut wngnani bagwi. Okay, nai tongdi. Mo hai khe tongnai nok sela jaga no. Nai tongdi. Abo ko je tongmani omono je rwnai, aswk rwnai, tei kono rwnai kiri o jaga. Last o tongkho dud, dud rwjaknai kisa, Eno kisa, thok kisa rwnai. Okay. Boni bagwi nok jodi obo khaikha hinkhe chwng extra video khlai rwmano. Kono bepar ya mo khlainani klaisa nogo khlai mano. Okay, nai tongdi. Mama? Nang mo payment tamla? Tongkha. Mwrwi sini. Reng channel sung jakha. Naidi, tabuk bwswk, aswk jora. Bwswk phuli no. Naidi anta, tini cake bahai. Bajnani hingke. Hingke te koita baji ma nailai nai tabuk? 6:58. Huh? 6:58. 6:58. Hingke 7 no baji tongkha. Hingke 7:40 ba 7:30 rogo naisin. Hingke tabuk cake wngthung. Ta kisa rest, yagrok sugna. Hingke naitongdi. Tini menu tam tam. Chini tinini horni chamung. Sora bai muya, alu mojeng, mulai. Chini barini mulai. Hingke komo hingke chini chanai. Yang temas tongo chini chanai. Temas tongo yang baji kirijagwi nai hingwi tongo. Nok gana o Kalabari tongo. Nok gana bo kisa hachal. Baji khora khana horo. Hingke tabuk chanya ganai ang to yak bai tangya. Chomjai chasinai hor jora. Tei kutung mutungjak kongreni bagwi. Tei sinamo nai tongo rawan. Okay, tabuk chwng mai chabai sinai. Mai chabai nai. Tei kok thaisa thaini salainai. Tini video orono mwthagwi risinai. Nai tongdi. So, ang mairok sai nogan tiphaikha. O ma hor bwthari kha, ang mai sai tongsini. Hingke nainai gina kutung khu. Tabuk hor bwthari kwlang khna. Nainai gina bahai kha sini cake. Aya, wami. Kutung sini hari hoku se dumi tongkho. Ya, khulugwi se mana gana sikang. Tong kokli asle. Dai khe sokogwi na gana saka. Omo hai wngkha. Omo ang yorwi naimani kisa nongno phunukliya phoro. Kutung kuta. Iko omo hai wngkha. Hingke ang tabuk plate o khlai luk khlai nai gana. Rahul, naiphai de. Bahai wngkha han cake. Bah, kutung khu. Kutung nang rikha kisa. Wow. Hirong gadi kisa. इसको पकड़ो, इसको। क्या करेगा अभी? Gami tong bahai khe. Lukhlai ni gina. Kutung kuta. Ri, ri, ri. Koi khe khubla sa. Rajak bai khuda. Ato. Yes. Ya, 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 ya. Ui. Swkang, ui. Swkang yele ton thungla tola. Swkang. Asa khamli hera. Jom nung khati kisa dodi kari ang maise nung khyang kesan. Wow. Okay. Hingke tabuk norok, sajwk tabuk. Norok o cake no jodi naithokjak khe mono baki khlai naina muchung hwnkhe comment khlai. Comment khai di, chwng moni bai kaisa recipe rwnai alka. Chwng go, emne chwng tabuk 21 o cake ranai chini 21? Ringni dino. Norok jodi mon recipe naina muchung hwnkhe sadi chwngno comment khai. Chwng norok bagwi nai. Tei tin to phunuk khlainai. Nokno tini already ordek phunukjak, mane tonwi ni tam khlai pi toisa norok saimaya na. Kisa phunuk ka ang to, kisa. Okay, hingke tam khlainai tabo video pai lai sinai nogon dino. Nogon tiya, nogon tor pai liya. He, nogon ni pai lai sinai. Cake rai den. Cake rai lai no hida. Okay, chwng ta nogon tor thalai girai. Omo khe nok chikon. Omo khe nok chikon. Hingke chini cake no chwng nok anti ni nok kotor tubu phaikha. Tubuni chwng tabuk kisa cherry tongmani nogo bai decorate khaikha. Tabuk borok cake ralainai tomosa mang kono birthday birthday kwrwi. Nari dorai ni legira. Ya, happy birthday sabuni. Mani. Rahul ni. Do, kari kari. Te sikon khaidi belai torkha piece. Ba, kungri. Ala bahani. Kotoman thakla? Bo rama se. Kuna sera jagya hingke tola. Kono wng lai khe hingke. Kolo, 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 kolo. Iko. Iko, omo hai wngkha bisingo. Oh, burung, burung. To de. Gudung, gudung, khamlai nai. Ponji. Gudung. Pon hai tola. Okay. Iko size to kha bwsale. Bo sakam sungjak nani cake khlai di, khlai di. Mane khlai rijak. Kutung. Tei thoka sakani? Bai khe thoka sla. Thokmano saiman man tei khini. Bo ang better swnam mani amno se chakhana la. He omni nanan bai than kaisa. Mani tongmano mani kiri ble. Nang sanda. Tak sai pai drop ta bo gubne. Beng chalai sla. Jata jasti. Ke kutung chalai se. Sai ni gena khe ang bo. Tithok? Ma, mar hai da. Bazar phun chen khai da. Hingke. Tota rok gamsa phanjak ko tak phano. Kong reng mani. Hingke, norok nukhana. Chwng tini sarik theke se vlog khaio. Hingke, sini je a toknok sobaimani a molai rokno chwng phatka soklaikha, barini molai kholka, molai mui songkha, chaikha, chai pai tabuk cake swnamwi cake chai tonglaio. Tini ni bagwi to oro mwthak sinai. Hingke jotono no hambai. Sino, sini channel o nainai chwngno support khai tongmani, sini logi tongnai chwngno like, comment khlaimani. Kha khlaio, phainai jora teibo norok chwngno haikhe no chajagwi nai tongmani hwnwi. Tei kok saliya, video logwi thanga. Tini ni bagwi aswkno jotono hor kaham. Tata. Okay.